Lero kuli kautenga amene kasikana kweli mama wakabwa chako madzulo konkuno ndi ngalo okay chabwino tena Uthenga wa ulere ochokera kwa ine ngati purezidenti wanthu osauka woyamba muno Malawi, kupita kwa purezidenti Chakwera, nduna zake zonse, ma advisors komanso chipani cha MCP ndi ena onse amene amadana ndi chilungamo, amene samafuna kuuzidwa zoona, amene amakwiya akauzidwa chilungamo, ndipo ndikungofuna kuyima pa chilungamo ndipo ndizayima pa chilungamo mosaopa. Munthu wina aliyense amene amaziwa kuvina amachoka m'bwalo rekodi isanathe. Lero ndafuna ndikutengereni Achakwera kuja kumatchedwa ku Botswana, kumene purezidenti wa chipani cholamula waphwasamuka ali ndi china chilichonse choyenerera. Nthawi ikakwana yakwana ndipo palibe amene angayibweze. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti wina aliyense asanadwale amaona masainzi. Kwina kulikonse munthu akamadwala asanafike pakuti wagona pamphasa olo pa bedi amaona masainzi. Izi zikuchitika m'Malawi munozi ndi masainzi akutha kwanu, masainzi woonesa kuti Amalawi sakukufunani, masainzi woonesa kuti zinthu zakuvutani. Ndipo zili ndi inu kuti muatenge masainzi amene ali muno m'Malawi ngati akuvuta kwa mafuta, fetereza amene wavuta kwambiri, komanso nkhani za corruption ndi zina zimene zikuchitika muno m'Malawi as a danger warning sign. Ndipo bwana ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti mwina nkutheka kuti muli ndi alangizi anu amene amakulangizani, muli ndi maministers anu, komanso muli ndi akubanja anu amene mwina samakuwuzani chilungamo. Koma ine ndikufuna ndikuwuzeni bwana, chilungamo chake ndi ichichi. Ku Malawi kuno ngati kuli president amene ndi West president, ndiye ndi inuyo. Ndipo abwana ndikuwuzeni, mukamayenda maulendo anu osiyanasiyana anthu akukunyozani kwambiri. Ndipo ndikuthokozeni inuyo abwana ngatidi khandi inu munapanga noka chiganizo kha ena anakuwuzani, koma ulendo wanu umene munawukhansula masiku apitawo wa ku Blantyre munachita bwino kwambiri, chifukwa zikuoneka kuti kumeneko anthu anakonzeka kuti akakunyozeni monga mmene mwanyozeredwera kuja kusalima. Tikunena kusalima so kumene tukuli ngati ndi territory yanu kwa Uladi Musa kuja kungozi kuja Ngozi Trading Center, mutapita kumene kuja kuti mukalankhule bwana munanyozedwa kwambiri. Komanso mutapita kusalima kuti mukapange nsonkhano, mutasiriza nsonkhano uja munazera mkatikati mwa salima ndikukatulukira pa turnoff yopita kuchipatala. Zimene zijazo kwa inuyo muzifuse mafuso kuti ndi chifukwa chani security detail yanu inakutengani kukuyendesani kumene kuja. Ndi chizindikiro chonena kuti zinthu zanu sizikuyenda, zinthu zanu sizili bwino. Koma inu muli kaka timu yanu ili kaka kupanga mafilimu okuti mubere zisankho mukhalenso pa mpando. Nafuna ndikuziwiseni bwana kunena kuti Amalawi alero si Amalawi azulo. Muzione izizi zakalemberazi ngati anthu ayamba manong'onong'o, anthu ayamba kumagwidwa lero, anthu ayamba kumamenyedwa a timu yanu lero. Tunkhani yongolembesa chabe kuli bwanji siku la votiro. Ndikutha kuona Malawi akuyaka moto na mukapanga mistake yonena kuti mufuna mubere. Muno Malawi munomo anthu anasukusula koopsa ndipo zamanthaso alibe. Abwana iniyo mukanakhala wanzeru kapena mukanakhala ngati ineyo, ine ndikanangochita resign to pave way kuti anthu ena andilandire mavutowa.
komanso ndikanakhala kuti ine nali inuyo ndikanachita resign ndi cholinga kuti ndisunge dignity yanga, amalawi azandipasebe ulemu, chifukwa pamene zafika zinthu zafika povuta kwambiri. Ngati ena amakunamizani kuti bwana iniyo mukuyendesa bwino ziko, amangofuna kuti mwina muziyapasa maudindo komanso kuti aziba ndalama. Ziko limene asogolera yake ndi okuba, masaizi yake ndi amene wawa. Ziko limene anthu ake sakuyendesa bwino ziko, amapanga zinthu zokakamira pampando. Lero mukanamulangiza uyu mzimayi wa electoral commission kunena kuti asamalitenge ziko lino ngati ndila amayi wake, mukanamulangiza kunena kuti chisankho ichichi ndi cha Malawi si cha MCP, chisankho ichi ndi cha zipani zonse, ndipo anayenera kuti achite create a conducive environment. Izi akumanena kunena kuti aye sitingapange zina, sitingayimise machini chifukwa cha security issues. Akupanga zimenezo chifukwa cha chibwana, mwina sakwaziwa Malawi kapena munthu akakwiya, munthutu akakwiya samaopa mfuti. Munthu akakwiya amakhala kuti iye basi wafa kumangokhala kuti ndipange chimene chocho ndithane nacho. So ndinangofuna ndikupaseni malangizo kunena kuti ziko la Malawi anthu sakukufunani, muone zigawo zonse mukamayenda anthu angokutukwanani. Koma inunso mwina ngati simukumva mukaafusa anthu anu amakuwuzani kuti bwana anthu akukuyimbirani m'manja. Bwana anthu sakukuyimbirani m'manja, anthu sakukondwera nanu, mwalephera, ndipo ndinu the worst president ever in Malawi. Nafuna izizi muziwe, ndipo uthenga wanga wachiwiri ukupita kwa inu opposition parties. Munayenera kuti pakali panopa mupange chisankho whether you want to participate in these elections or not. Ngati simupanga chisankho by today, muziwe kuti you are finished. Kuli mafilimu wopya, ndipo ngati inuyo simupanga mademo, ngati simugwirizana, muziwe kuti mwathera pompo. Izi zopanga ma press conferences zomati wina aononge khandi 80 million, wina 80 million muitane atola nkhani, anthu ake si awa. Anthu awa akufunika akuwapitira pansewu mumemeze Amalawi. Kodi inu a Ford mutatulusa anthu anu, a UDF mutatulusa anthu anu, a DPP mutatulusa anthu anu, a PP mutatulusa anthu anu, a UTM mutatulusa anthu anu, zizayenda bwanji? Kaye ku UTM kumukuyenera musamale kopya, musamale ku UTM mukuyenera musamale. Ndikutha kuona chipani chanu kuli mavuto opya mukangopita ku convention. Ngati simukapanga zimene akufuna enawo, muziwe kuti inunso mwathera pompo. Choncho kuti muthane ndi zimene zizi, inu a opposition mukangolola kunena kuti mufuna muyambe phase 2, mwalolere kuti phase 2 yazisankho iyambe, muziwe kuti you are finished. Awa ni malangizo wanga, ndikungokupasani malangizo aulere. Chifukwa zachita kuonekeratu kuti chisankho chimene chichi ndi rubber stamp chabe. Iwowo akonza kale machini amene akunenedwa aja kuti tinapeza munthu amene anthu amene wawa kuti atiyendesere zisankho akunama. Inali kampani yomweyo anangolemba makalata ngati ni makampani osiyanasiyana, ili kampani yomweyo ndikuzikocha okha, ndikukochana ndi a MCP ndi a Malawi Electoral Commission kunena kuti atiyeni inanu munyanyale ikhale ngati basi asalapo ndi amozi. Ndi filimu kutereko mmachini mmene mumalowa kale 2 million votes. Ife povota tizayambira pamwamba pa 2 million po. Izizi ndikufuna muziwe ku area 43 uko kutale center kwawo zanaso kwafika makompyuta ena makaton 6, muli makompyuta awiri kutera kuamangirira zulo ndicholinga kuti abere zisankho. Izizi ndikufuna mudziwe, musegule maso anu inu a opposition, musazati nyase pamawa mukamaza tuluka mamina. Izi ndikungokuuza nikunena kuti anzathu awo akonzeka. Pano pa ma ministers wonse anatuluka weekend kupita kogula za nzika.
maministers onse anatuluka kupanda manyazi, ena osauka anzanga ndi ine, koma kumapezeka ndi mamiliyoni ogulira chovotera. Ndipo Amalawi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, makamaka azimayi. Mukulolera ndithu kumagulisa voti yanu ndi 5,000, mukulolera ndithu kugulisa chanzika chanu ndi chifukwa cha mpunga. Kundilande kwa anthu ozindikira, anthu kumathamangira kumakata ati kukalembesa ati mpunga kuti alandire. M'mizi mutu mwabwera anthu osiyanasiyana, ena akupereka mafoni komanso ati azikupasa 900,000 pa mwezi. Kodi zonsezi zidali kuti nthawi yonseyi? Adapita kuzomba kwa electoral commission, anakakumana ndi mafumu 55, kumene kwa aliyense pa anthu 55 aliyense atenga nambala yake kuti ati ndalama atumizire mu foni. Kuli ma tactics opsa kwambiri, ngati simusamala zisankho izizi sizisankho, iyi ndi ceremonial, akungofuna aonese ngati apanga zisankho koma ali mafilimu. Ndafuna ndikuchenjezeni kwambiri, ngati ino a opposition wiki inoyo muti mulolere manyaka ndi kuwalola anthu amene wawa kuti ayambe phase 2, phase 1 musanasirizane, muziwe kuti mukhumudwisa Amalawi kwambiri. Ndipo ifeso amabungwe tilowa pansewu makamaka nzimayi uyuyu achoke. Nzimayi uyu ngati sachoka, uyuso wa ku NRB ngati sachoka, zisankho izi siziyenda bwino. Muno Malawi muyenda mwazi, anthu ndi okwiya kwambiri. Ndipo akanakhala ena anthu anzeru mukanachita resign, koma unfortunately kuno ku Malawi anthu samachita resign. Olo atayenda maliseche ndikuzumidwa sangachite resign, chifukwa kusachita resign ko akuteteza kuba kwawo. Chifukwa ngati kuli anthu amene aba m'Malawi muno maboma onse ndiye amene wa MCP, ndiye kuli kumangidwa maloji, ndiye kuli kumangidwa mahotelo, ena azisegulidwa angolembapo zikwangwani kunena kuti opening soon. Komatu akuluakulu otuza analipo, koma MCP ndi anthu opsa kwambiri, ndipo akonzeka kupanga china chilichonse kuti alowenso mboma. Koma Malawi sakukufunani. Born Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, right.